Lithai ni, May 13. Tuni sim ding Siampi Laibu 25, a neu 35 pan 38. Na sanggampa uh zawngin note bangin amah a kivak zawh kei leh note in amah na vak ding uh hi. Khualmi le pemtate bangin amah pen note tawh hong om ding hi. Siampi Laibu 25, a neu 35. Huhna banzal. 1900 kumte lai-in Colorado, California ah mivomte le pemtate inn le lo leikhuan kipia lo hi. Sila innkuan pan a khangkhia Gus Thompson kici mivom khat in tua kideidanna thukhun a kikipsak ma thamin leitang khat lei-in border sang na hong khin hi. 1939 kum ciangin Asia innkuan khat sapsakin a tawpna ah tua Asia innkuante in Gus inn lei uh hi. Kum 85 val khit ciangin tua neih le lamte zuakkhia uh a, tua sumte tawh Asian innkuante in mivom college sang naupangte huhna in pia uh hi. Tua bangin San Diego State University phualpi khat zong Gus le a zi Emma min tawh piakhia uh hi. Siampi Laibu sungah zong midangte tungah hoihna bawl ding hong hilh hi. Pasian in na sanggampa uh zawngin note bangin amah a kivak zawh kei leh note in amah na vak ding uh hi. Khualmi le pemta bangin amah pen note tawh hong om ding hi, ci-in na hilh hi. A diakdiakin a kisam mite huh ding na limhilh hi. A kikem thei lo haksatna sungah a kiate Pasian zahtakna kihtakna tawh huh ding na hilh hi. Khualmi le pemtate tungah a hih ding bangin itna le zin le leng dosiamna tawh a huh ding uh na hilh hi. Gus Thompson le a zi in amau tawh kibang lo mite na huh hi. Tua innkuante in zong midang tampi na huh sawn uh hi. Pasian hong hehpihna hong lah tantan a kisam midangte huhna tawh itna gam kek ciat ni. Na tual sungah kua huhna kisam hiam? Tua mite tungah na itna na koici lahkhiat ding hiam? Itna Pa aw, ka mit hong honsak inla, midangte ka huhzia ding hong hilh in. Amen.